Plongeons. J'étais restée longtemps, trop longtemps sur cette plage, assise, face à l'océan, sans bouger. Immobile, incapable d'initier le moindre mouvement. Effrayée par la puissance du vent balayant et emmêlant mes cheveux, le visage abîmé et rougi par les grains de sable, si fins et cependant si violents. J'étais épuisée. Je n'avais plus la force de résister à cette tempête. La vie avait tout emporté sur son passage et je regardais l'océan bouillonnant, rugissant. Je savais au fond de moi qu'un jour, il me faudrait y aller, me laisser aspirer par ces rouleaux et découvrir sans doute le goût salé de mes larmes. J'étais épuisée. Épuisée à force de résister, épuisée à force de regarder, impuissante, la vie me quitter, et pourtant je restais là, sur cette plage, assise au bord de l'océan, attendant. Attendant quoi? Un espoir? Un début, une fin? Un tourbillon plus dévastateur que les autres qui viendrait m'emporter à jamais? Au fond, je ne savais pas très bien ce que j'attendais. Le paysage qui m'était offert d'observer ne ressemblait en rien aux images de cartes postales. Ici, la mer n'était pas turquoise, le ciel n'était pas azur, le soleil caché sous d'épais nuages n'avait pas le pouvoir de réchauffer mon corps ni mon cœur. Et même si cela avait été le cas, cela n'aurait rien pu changer. Peut-on apprécier le plus magnifique spectacle naturel quand, en dedans de nous, tout est dévasté? Peut-on s'émerveiller devant les galets, les coquillages, les traces de dessin laissées sur le sable après la marée? Peut-on sentir le parfum des embruns sur notre peau? Peut-on sentir sous nos pieds la douceur du sable et consentir à s'y enfoncer? Peut-on s'amuser en entendant les mouettes crier au-dessus de nos têtes? Peut-on ressentir en soi la force de l'océan et ne faire qu'un avec lui? Évidemment qu'on ne le peut pas. Nos yeux tristes et délavés ont depuis longtemps déformé notre vision. Notre esprit encombré nous prive de cette faculté d'admiration qu'ont les gens heureux ou amoureux. Notre regard sur ce petit bout d'océan est le même que celui porté sur un immeuble en béton, encore debout et détruit par les bombes, rien que des gravats, reflets d'une vie amère et insipide. Je savais pourtant qu'un jour, il me faudrait me laisser engloutir par les flots. Mais dans l'instant, c'est sous le sable que j'avais envie de disparaître, m'allonger et laisser les grains peu à peu me recouvrir, s'infiltrer dans mes narines, dans ma bouche, mes oreilles. Suffoquer, étouffer, alors je n'entendrais plus rien. Alors ce serait le silence, le répit, enfin, la paix. Peu à peu, la tempête s'était calmée. Une trêve, une pause, un souffle, une respiration. Elle serait hélas de courte durée. Les vagues venaient s'envelopper délicatement sur elles-mêmes et caresser le sable blond, à l'instar d'un parchemin que l'on déroule. J'aurais pu partir en bateau à l'autre bout du monde, m'évader, fuir. Mais fuir vers quel horizon? Vers quelle promesse? À quoi pourraient ressembler les nouvelles du large? Je pouvais vouloir m'enfuir pour oublier ma vie d'ici.
mais j'emporterai sans doute avec moi cette peine nichée au fond de mes entrailles. Elle ne resterait pas là. Je savais qu'elle ne me quitterait pas. On emporte finalement toujours avec soi ce que l'on pense laisser en s'éloignant. C'est une illusion de croire que nous pouvons nous en extraire en partant. Alors je suis restée sur cette plage à regarder la mer. Faut-il parfois ramer à contre-courant afin de passer la barre, comme le disent les surfeurs aguerris? Attendre patiemment la bonne vague? Choisir celle qui nous fera rejoindre la rive et sur laquelle nous pourrons glisser avec le plus grand des plaisirs? Baisser la tête, affronter les obstacles que la vie met sur notre route, puis attendre patiemment, jusqu'à ce que nous puissions enfin accepter de nous laisser aller dans le mouvement de la vie. Alors j'ai attendu patiemment sur cette plage et j'ai regardé la mer. Les nuages ont à nouveau obscurci le ciel. Le ressac est devenu assourdissant. Puis la tempête est revenue, plus menaçante encore. Je savais que désormais je n'avais plus le choix. Je me suis levée. J'ai ôté mes chaussures et mes chaussettes trempées par la pluie. Je me suis dépouillée, totalement. En voyant mes vêtements étalés sur le sable, j'ai senti que je laissais derrière moi mes oripeaux, un peu comme Peau d'âne de Charles Perrault. Plus possible de revenir en arrière. J'étais terrorisée, inconsciente de ce qui m'attendait, en osant me fondre dans l'inconnu, en bravant cette peur qui me nouait les viscères. L'eau était glaciale. Elle m'a saisie, stoppant sur le champ mes ruminations. Plus d'espace pour penser, plus d'espace pour projeter, plus d'espace aucun. Juste la douleur insupportable des aiguilles d'un froid piquant me lacérant la peau. J'ai avancé doucement, laissant les vagues me taillader les mollets, les genoux, les jambes. Je sentais monter en moi une profonde détermination. Je ne voulais plus fuir le désespoir de ces derniers mois. J'étais prête à plonger dans la douleur complètement. La douleur de l'absence, la douleur du vide, la douleur qui nous saisit comme le froid sibérien de cette eau qui maintenant m'arrivait jusqu'au cou. Je n'avais pas voulu affronter cette rage blottie au fond de moi, cette désespérance face au néant. Il était parti, il ne reviendrait pas. C'est une partie de moi qui s'était envolée. Jusque-là, je n'avais pas voulu ressentir l'immense précipice creusé par son départ. J'avais lutté. Je baissais maintenant les armes. Et j'ai plongé. J'ai plongé la tête aussi. Complètement immergée, j'ai consenti à m'abandonner totalement. Ressentir ma chair qui se broie, mes os qui craquellent, mon corps qui se fond dans la nuit. J'ai plongé. J'ai laissé l'océan charrier mon corps, me secouer sans ménagement, me balloter, et puis je me suis laissé couler jusque dans les abîmes. Au plus profond de l'océan, tout était paisible, loin de l'agitation illusoire de la surface. Je suis restée un long moment à en savourer la quiétude. Dans cette présence simple, il n'y avait plus ni chagrin,
ni colère, ni abattement. Mon corps était devenu plus léger, comme s'il flottait dans le liquide amniotique du ventre maternel. L'océan de larmes s'était soudain transformé en océan d'amour. Doucement, je suis remontée à la surface. Les vagues étaient toujours là, que c'était amusant de se frotter à elles, d'être éclaboussée. Je riais à gorge déployée, retrouvant cette joie d'enfant si pure, si authentique. La pluie dégoulinait toujours sur mon visage et je me régalais des gouttes sur ma langue. Je suis revenue au rivage. La plage était déserte. Mes affaires avaient disparu, qu'importe. Je me sentais revivre. En regardant la mer, je pouvais en observer toute la splendeur et je pensais à ces navigateurs à la conquête des océans. Il nous faut parfois tirer des bords encore et encore pour arriver à destination. La route la plus droite n'est pas toujours la plus judicieuse. Il nous faut quelquefois accepter de dériver, de nous perdre pour arriver à bon port. Et il n'est pas toujours facile de garder son cap quand tout vacille. Je pensais aussi à tous ces voyageurs solitaires. Je me disais que sur la route de la vie, on ressemble tous à ces voyageurs solitaires, toujours seuls face aux choix que nous pouvons faire à chaque instant. Ce jour-là, j'avais choisi d'être heureuse, quoi qu'il arrive. J'étais seule sur cette plage, mais je me sentais faire partie du grand tout, infiniment guidée par la vie.